Mia nsaka, mia nsaka wa ya zola. Nsionso ya bandi ye nani, eh? Nsionso ya bandi ye nani? Ka mbunzu mpe ya mvwiri, eh? Mbunzu ya mpata ye nani? Mami, eh? Tiano kubwila mpepe, mami, eh? E bantu. Ba ya zola lumbu titi, bambangi luba. Ni mbote zeno za zola. Lumbu ti bambangi luba. Bambangi luba bungu Nzambi miole mie nani mutela. Miole mie nani mutela. Ni basa nti seya nta seya. Ka mia miole mie nani tabe na mutela mia. E nzololo beno lwa ba, bambangi. Dieka bo Tata Nzambi nge, mu kwizi kungana mbunzu ya mpata ngati nti. Bongele mbunzu ya nene ya nkazi, ya mvuza. Wizi yabika ku tidiri tiani. Mais, mbunzu na kulomba. Mbunzu na kulomba, oh, ntio bwe. Tata na nguria ni beri vuka makoto mu kumbuta, mu kunzirika. E wa kutela nti mwana wa kekolo, wena mbunzu ya mvuza. Bawu mwana wawu ba nawu nsatu. Nge bongele mbunzu ya mpata, yabikulu ku tidiri tia mwana wawu. Bo bakutela. Mbo meno beni mbunzu ya mvuza na kulomba, wa kungana mbunzu. Eh? Mbunzu ya mukaka bongele siri mbe ku tidiri kwe tari bantu. Ka ngano buni bunsungu. Eh? Nga bubu bunsungu, eh, bongele mbunzu ya nkazi, wizi yabika ku tidiri tiani. Wake sa kuta kulomba kwe mone bantu wake tia baku. Eh? Wizi sa ku tidiri tiani, buna ka mu kwe duka tia ntete titula ni mbunzu. Non. Ntangu zakaka Nzambi nge kubaka na nsamu mia sungama ko. Eh? Kaka ntulu yina kulomba, ngana mwa ntulu. Ngana mwa musuna na saka ntulu aka ya bampe na ntalakani, wakala na konono. Tilumbu ti. Ntela, akaka nsamu aku. Bungu ntulu kundimini yo kwa, tia kungana na ka mwa nzenga. Ngana mwa nzenga na saka tisuku tia bampe na mwa ntalakani. Na ba na mwa tisuku tia tinene. Wo mpe kari na konono, tilumbu ti. Ka mbunzu yina lomba kulomba, bongele. Kungeni mbunzu ya yinene, yinene, wizi yabika ku tidiri tiani. Mo mio ntia misamu. Eh? Mio ntia misamu. Kani ana nsayi ko na kani na kani fioti nsambe bambe na nsayi ko. Kutambe suku na wo ko bongele meno ma compliqué ma tapari kungeni. Meno ma compliqué ma tapari. Bongele meno ma compliqué kungeni. Maka ku kati, maka ku zulu, maka ku banda, maka ku londe. Non. Ka bubote ako bobo. Eh? Ambe tio tina kulomba ni tio ke tio kungana. Bio ni nkekulu ni bio fweni kungana. Nge wele kungana mbunzu, yina lombo kulomba. Yina lombo dinga mu dinga. Yaka ni kuyawuri, meka ni kuyawuriri. Bongele mbunzu ya nene kungeni. Bon, beno beni tia tumone kuntela kwa. Tia kuntele tieno beno. Est-ce que ngano yi mbunzu yi, yi mbunzu yi? Eh? Ya hana ku muntu. Wele sa mbi ku tidiri. Non. Ka ngano buni bunsungu bwa yaya zola. Taleno kwa beno beni, taleno mpata mbunzu. Mbunzu ya nkazi, ya mvuza. Mimi samu mia nzitukulu miena mimi. Ka bubote ako. Kani ana ba na nsayi, ana ba wayangalala kuna kani fioti. Tata Nzambi bweso na kwe, lumbu titi ndunzi za zakala zena nani. Bo wizi baza telama. Nzebi aka bungi tikusa. Alungiri bantu ka nzebi aka bungi tikusa. Eh, mame. Mame. Ya mvwiri, eh? Mbunzu ya mvwiri, en tout cas. Diangana mbunzu ya mvwiri meno. Mais bon. Je m'en fous. Je m'en fous. Sea kwa mita kumbota nako. Mais ben déjà, mbunzu ani ani sea. Donc, tusia twa nge, tukunsa tima ko. Wata wa? Tusia twaku tukunsa tima ko. Sea mbunzu ani meno tukunsa tima ko.